Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, sayyidul awwalina wal akhirin, wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan na mga kami Islam, alhamdulillah, pagsusuko na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, waktu ini, yari mga kaulaman na to, nakahadir waktu ini, supaya dimihil ka to taniyo pagpatumtum insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amo na in sa lago-lago nikmat dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang sa manusia, hay siyo in biya mga tumayma kaniya sarta maganggaw ta kaniya, siya na in sarayo-reo manusia hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dari niya waktu ini, yari in mga kakuruhan na to, kaulaman na to, daing ha Markaz Ad-Diya, muna yari harapit ko pa tuo ini, amin kikita niyo yan ha screen da isab, Sheikh Haider Buddin amoy in amid sunod tulab sin Markaz Ad-Diya, manjari in sumuno yaon kaniharaig niya yaon long ta kalo biyahon na dyan biya kaya kitaan, sumakawa in siya ni long ta wala hadya naka timbay rendi hawak to nakaunayad to in siya hawak to sin kaig niya rendi ka to long ta limanjal siya madto nagtalos sin pangadji niya ha Jami Islamiyah. Awi yaon alhamdulillah in siya ini hambok na ring ha mga ini hag sing kita niyo roon ha Manila insyaallah ta'ala. Sababin siya ini waktu nakatalos siya sin pangadji niya biya yaon na siya ha embassy sin Saudi Arabia alhamdulillah. At niya aun na long tabi mga ini sa katon na to maun pa embassy insyaallah bang ang kakunahan na to Sheikh bin Jadid Imbay in sumuno yaon long ta kaniya yaon na maray kakilahan da sing kamukatan matarang matampal in siya amuin mudir sin Markaz Ad-Diya, damikian siya rin sabing Vice President sin Nidahul Islam Foundation. In yadto ha ini duhulan sing kita niyo yadto hi Ustaz Jabir Tagayan. Amo na ka? Inshallah na manjari-yari kami na pupun-pun ini uno-uno na imbiya mga hikatukbal sing kami hawak to ini dahin ha mga biya mga paglambat-lambatan sing kami ring hambok-pahambok insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amoy in tungod paparkala hikareyo sing kita niyo labi-labi na tuod pa mga kabata-bataan amoy niyan nagtutuyo nagmaingat ha uno-uno na kiabutangan nila marakid sa tawa maahid sampay long tapa amoy in ka-iskul-iskulan aon doon nagmamatuyo din kanila mag-ingat sin pag-aarama insyaallah ta'ala. Doon na hindi makakakita niyo insyaallah ta'ala karayawan ha amin maksud biya mga pag ini bisarahan ha waktu ini na muna itukbal ko muna pa moder sin ini Markaz Ad-Diya in microphone amin mamayta ka ato taniyo muna sin parkala isusungon sin kita niyo insyaallah ta'ala. Fal yatafaddal shaykhan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mga katautay manghuran na mo, amuin yan, di magbati laol. Kimikita, imuurol ha programa sing kami diha Islam TV, Nidahul Islam Foundation. Harom inibya na sin kaya pamahalayak sin President sin Nidahul Islam Foundation na Patuan Zakaria Muhammad. Yari yung mga kakasising kita niyo, kakuruhan sing kita niyo, kaya nga nandahain doon sin hambok guru na to ya Patuan Zakaria Muhammad. Laki-laki, hari pa ako biya makatag na, maba ko Patuan, awas mo welcoming guru ta, pagkabiya marihat, ko panag na harom ini, awas mo nasabot na welcome na mo dahil sabko, Tuan Mari. Arom yan. Makuyag. Uno waktu. Oo, in Nidahul Islam muna. Iban sin asukampung mo. Kataan kami rin hawla sa buwangan. Kaguruhan ha kaya sunuan ng isab in
dahil nga mga mananawag-tawag pahinang marayaw, kakuruhan sing kita niyo, nakagraduate dahil nga Madinatul Munawwara, Islamic University, Madinatul Munawwara, course niya patuan Kulliyatus Sharia. Muna, kan? Kulliyatus Sharia. Nain siya ini, bang mura-murahan, doahan na to, masisiyabi mga awbat udbaya, mag-continue patuan sin pagpangadji. Bihaon, yan siya mga nagtatakdim, yung mga katas niya. Insyaallah, kalo makakontinue sampay pagmasteral, doon na mga hambok din ng mga university ron sa Saudi, insyaallah. Sabab na biya, dungog ko, nakagraduate na hambok, guro tayo ni na biya, mumtaz. Mumtaz. Na tinimang mamumtaz, ini mo tayo ni excellent. Na biya, mapatot. Okay lang to. Mapatot lang tayo mga magmuasalat sindi mga dirasat ulya bihayan. Insyaallah. Na mga katotay manghuran ubos biya mga lawngta kaya pamahalayak na mo pag welcome na mo haguro na mo marayhati ko haromi ni paawnon na timbiya mga pagmiting-miting patuan iban si mga kakuruhan katotay manghuran hatungod sin amuin mga bata-bata lungbo bago kamuriran diya diin nagbakkas ha pangatayan nila iwan ha kabuhi nila in ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin tarbiya Islamiyah. So marihati ko amoy nimbiya mga bisarahon na to ukion na to diya diin na to sila kita nakahinang karayawan ha ummat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam labi luba ha zaman bihaon amon nyari kita niyo nalilikos sin indawa na jinisan fitna sa dalam biyan ha ining kahalan sin society sin kita niyo alhamdulillahi rabbil alamin yan pa isab kita na to yung mga lungbo bago amuin na tarbiya sila doon ha mga maahid ha mga madrasa ha mga markaz uno klase markaz kita na to biyadiin sila naghibal iban biyadiin in karayawan kiyarhil nila ha ummat sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam doon nakahawla na to sambuangan iban pagkain binaybayan sinhula si Muslim di ha Pilipinas iban na pagkaibanan hula. Sorry ha ini alhamdulillah rabbil alamin hangkan na patuan hati ko in Nabi sallallahu alaihi wasallam biya mga makasuda ko pambok parakala hawak to siya nagdakwah hawla Makkah lando tuod impag dihil niya halga ha mga sila lungbo bago pasalan bangin sila ini surun simpurna pag-iman matarbiya sin tarbiya Islamiyah, matarbiya sin ilmu, matarbiya biyadiin sila ruma sin amun kawajiban sin ummat sin Islam in Nabi sallallahu alaihi wasallam iabutan niya yadtuhang kan narihilan niya tod halga tiyarbiya niya yung mga syabab tiyarbiya niya yung mga bata bago dahil ha mga wasiyat niya law na ya ma'syara syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj hamok wasiyat niya yadto o kamo mga bata bago isyusyo makakaus kanyo mag-asawa ha man istata'a minkum alba'a hati niya amon napaka hapag asawa falyatazawwaj suway siya mag-asawa uno yung point dito hadto ay hasupaya in hambuok syabab bata bago amuin malikus siya muna dahil hinang fitna karena malago niya alop niya tungod maun pa ummat sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. So rihay niya patuan hati niya amoy nimbiya mga ukion na to takilon na to bisarahon na to sa magkita na to na bihaon yung mga lungbo bago gimuha dahil nga uno madrasa maad moro markas abdiya iban sing kaymanan marakis di ta nakanganan kita tabiyadin sila ini nakarhil karayawan subhanallah ha ummat sing Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sampay pabihaon masi gumawa ding madrasa ini sumod pa madrasa madto sampay makatali sila kumontinyo sin pagmadrasa pawahula ingkatan ini baitaan kita timagna bihaon yung mga syabab sabab simbakkas sin ilmu ibang pagtuyo dahati ko patuan sing kamo kamakulangan sin dakwah sin mga kaguruhan amuin bang upamakon naguma naggura naglapas sing kabundi hawla nato nabihaon kita niyo na bunga hakaanakan sing Muslim timubo na interbiya Islamiyah so riha ini biya sin long takaunhan ko na markas abdiya na yari sila ni nakalundang panon kita na mo imbakkas sin ilmu kanila amin to. So, alhamdulillah
wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mahuli bunalnya in amin hatinya pekerjaan si kita ni mabiyaw bukong dasatu taptanto hamuk magnasihat sambatan sana amin maba tahihwa iban ini hatinya habiyaw pagmunaka siya misan pagyan bukong neto hatinya ini magpalom sin discussion about that sa amin kunin in result sin amin mga syabab atau kanin ilm nakakaon palima sin syabab amin mga amin ilmu sin syara sin Allah subhanahu wa ta'ala amin nyari biyaun kia pusaka pa mga ini long sin sambatan singgur pa mga lunggo biyanan amin mga bata bago biyaun alhamdulillah bang nato kitaun biya na sin amin hati niya hadarat sin amin kita ni habya paglingkod-lingkod biyaun dahil nga zaman sin lima bay in biya pagkasako pa ng patuan sin hati ko maray wala pa kami mga nagpakatulak pa mga haun-haun na hula biyan karena magpangadji in pagkakitaan na mo hatibi station biyan yung mga radio station yung biya mga sinsaman niya ito pa ito hati namin biya mga kaulamaan sin kita ni Mulya ting naman ha mufti lima ba sin kita ni nawapat na turahimahullah iwan na sinin ha mga bihaon na bang kita natin ha pangumulan yaon na sila ha umul amin pagkabiaksahan sin mata sin kita ni sin kengatan sin kamasan tinga in magkahinang alim subay ha umul biha ini so ha mga umul kiingatan sin kita kuna kanganan bang ini pilen umul sa atin ya malago pagsarang syukur pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin awon ding ha mga syabab yaon doon kanilang panghalgay sin pag-agama hangkan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nangabi-ngabi tuot iban sambil siabot niya hadith niya sallallahu alaihi wasallam daing ha mga pasilungon sin Allah subhanahu wa ta'ala pito tumpukan pasisilungan haadlaw kiamat amin wayroon na kasilungan duhaing bukon sisilungan karna in sugah aun amin tampanan sin Allah subhanahu wa ta'ala in sugayaun karna supaya makaproduce siya ini atin sisilungan para mga tao pasilong niya mon buat malaingkan sisilungan piapanjari atau papanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala suku ha mga pito tumpukan hambuk na ring ha pito amin long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam syabun nasya'a fi ibadatillah amin hambuk bata atau lunggo bago dahil mga kabataan pasilungon sin Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala sa buta hadith sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pasisilungan wayroon na kasilungan duwaing bat malingkan amin piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala bang natutaliun maray bang may tain Nabi sallallahu alaihi wasallam amin hati niya ini nagdeal encouragement hadith niya bang natutaliun bata bago pasilungon sin Allah subhanahu wa ta'ala sisilungan uling hinang sin bata bago yaon mahinang kukis sa maniyo tiyo hambok ding ha mga di ituri ni maigalom sin pangantayan ko sab experience sin zaman yarin mudir sin zaman niya to paglupad na morengan si pakula muy mari ando kay luinday kun maas kun ibang buhi pa nakapag-agad kami ha plane yaon da kami hanggang kalungan sa ko kayatan bang buhi pen mas sabya taga umula sin zaman niya to in anak niya babae nakabana tao Indonesian sambil nag-agad kami ha airport ha Jakarta International Airport kita niya nagbabaan-baan kami ha pag-check-inan sakali nagbibisa kami tausug natausugin mas babae kayo babae mas babae lang ya uto tausug kamo long na mahuon lang ko nakayan pa kuhon lang ko ma'am sakali ma'am day sa bahati but biya professional nagproblema sa sinamin biya darahan ni mabugat magigsis long na mo isa ni kariat so kaya namin ko ni na nakapagdaig kami ini bangko atasin plane sambil sambatan may nang suy-suy Liway ko nakiatungtuman yan. na di ini maikaw ka na to bang ba't sa wala mo nakiatungtuman di ito maikaw ko sa may para kala kiyasusan niya ha pamilya niya ha tungod sin mga anak apo niya long niya ka ako ulang nyo ito naguno ka mo rin diya Jakarta alam ko ma'am nangadji himati sin aga may Islam aun hambok lang ko university rin doon piatindog annex siya lang ko sin amin Jamiatul Imam Muhammad bin Saud Yatuhariyat nasak alilong niya pila ka bita ko ning taud na to dito long ko biya ini biya tuon kaya piara ka mo sin parinta na ko maraing panganal niya suway sadya
ipagparasin government ang pabiya mga makasudman tulong ko bukunda sa alang pati ko yung kami natay laway interview laway kuan nasin zaman nga tubiya mga bata bago pa yung zaman na biyaw ni malas na makita niyo ini malas na yung zaman niya ito malawilay pa mga kauhaan bihan na alam ko bihat yun biya kuan na nangadji inti magbak pa uniya kailo maas kuyaon kalasana ko kanganan ningan ni kelupan ko ray sa mga long niya pag-uwas nila niya uto mga di una yan ang gadji niyo nabiya dagbus nang hagpay ako sinsipog sabab mahin bunal niya mga kamasan kalasan mga kami malup kamo in kabiyak sahan sin kita ni bang guru mabiya maralang og paton magmapda kuman ka pasaling kay ngatan sintaw bang ustad ingat yan 500 pahangibura. Mukun ka. Ingat yan 500 pahangibo. Nabang ko mga puo. Kalau biya mga rilang ko udjara long simba sa 500. Nabang ko rin di tumasto siya pa 700 maut pa mga hangibo. Nalong kin bunal niya mas ko. Piarayo ko to din pag napas ko sambungkan sa biya dagbos. Nararay sa bako si Pugim bunal niya. Sa di ko sabihin lang ko jawaban, mag-iana na ito mga win, halka sinaka may Islam. Naingkayan ko lang ko yung bunal niya bang sabin, iapas na mo, magpangadji karna arta. Nag-school, maraw pa ako lang kung nag-school na dyan Pilipin. Makakura man yung pag-arta. Sa along kin, iapas na mo, maas ko, maapon mo man ako. Injawab ko kay mo, iapas na mo, bukun sin, bukun arta, bukun uno. Sa along ko iapas na mo in amin long sin Tagalog pamana sin Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ummat niya amal anbiya lam yuwarrithu dinan lam yuwarrithu dirhaman wala ta dinaran wala dirhaman in mga anbiya long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam wala sila yaun nagdihil pamana ha ummat nagdihil pangarta sin sawat malengkan wa innama warrathu al-ilm long sin hadith bat malengkan impamana binin sin kanabihan labi-labi Nabi sallallahu alaihi wasallam sawa sin pag-akamamon ng ilmu nalong ko kaniyan kami wala naghadat timulak ng adji marikarna makakasin pag-arta bangbat sa paurulon sin Allah Ta'ala yung pag-arta pos din nga pagparadji mura-murahan ni karayo sa alam ko in maksud niya tud panagnan long ko yan amunin yapas na mo makahati sin pag-akama may ta lang niya uto long niya kako dito lang niya hawla tawi pagpangadjian ini ati niya sin mga pingadji na yan lang ko aun saan na lang ko bang hatungod mangadji ko pa madrasa biya ini aun ilmu sa biya bukon concentrated atau lang ko biya mga magproblema pa kita sin biya mga kaiban problema huni man lang ko maba kami sin biya marayo-marayo pagpangadjian biya lang ko sin kahantang sin mga students sa Philippine government mabaya gumawa pa mga Harvard University mabaya gumawa pa mga US mag-school pa mga Europe pa kain may ta bukong sa tuwin hajat ba't sa hati niya wayroon mga school din the universities kato marayaw aun sa alam ko mas bang nakita unla biya afdalim biya mga biyat to mula-mula bukong desab nagkita hangan sa amin ingat maka murit to na biya bastante long simbasa alam niya biyat to nasambil kaya susuy ko long kulimabay kami habagi kuhan bihan na long niya bang mo pa makun hati niya lang niya makawi kamuhabiyaon maghinang pila sin lang niya to yung biya mga kadjin niyo yuyom na ako nalang ko bang mani sabi mga aunay kapag sukay-sukay yawat na san lang kumaas ko hatungod sin ridjiki in Allah Ta'ala siulat ni ridjiki sin manusia lalong ko bang hisyureng kamo iniin kiya ridjikan sin Allah Ta'ala pag uwi mahinang siya taurayahan alhamdulillah ang palong ko bang di asal da sa anad da kami long ko magsabar murang lang pinikayan ko ang pako siya iyan lang ko imbunal niya maas ko bangbat sabi compare ko in pagpangadji na mo di masin pag-school bukun day sabing katan sin nurse lang ko namin nag-graduate nakahinang bukun day sablong katan sin master leon taka item iban bukun day sabing katan sin mga amin nagpakakawa course lang ko biyan nagkarayahan kita ko sablong ko in mga kaibanan niya un nagdaya labay rin sabing mga pag-business labay rin sa mga nagdahang ko mga kalakal ang ko biyan tungod lang ko sin ridjiki pagkaradyan sin Tuhan sa alam kin mahal ka hatungod sin aga may Islam in maksud ang pakusya divert matupa hal sin syabab lang kumaas ko taw sambuang ka kakaw lang niya ho yat yaw na kulong niya halungan na mo da kalungan na ka analang kumarayaw nalong ko uning biya mga kita mo problem sa society lang niya kimusog lang yung uto biyaw ning biya mga hinang mangi sin kuan
Lang kumaas ko natali mo ka, iban kita mo ka, sin dua mata mo kaya bulatan, bang hinda sin mga long sin basa siya maljabuhan, halom sin sambuanga, iban sin piya mga magdirihilatin niya sakit halom sin sambuanga society. Lang yaon maksud mo lang yaw to. Lang kumam kita mo ko lang kuinahal sin mga syabab, kabataan sin sambuanga. Lang kubang batsap in mga mastal nag problems, ha mga ini basa golero long sin Tagalog halom sin school wayron na sa number 1 bang buko na naktausog nasa kurang inanak tausog maray Muslim ang paring ha kaanakan ni sin mga Muslimon bang mukitaon habukon na tausog ikat tumupaiyakan pakatan in problema syabab in mamagbag na sin mga mabagbag na sin mga samin in magkaig ng tandawan sin mga schools iban sin hatin ni mga kabangkuan bukon pahat maglupad di mabangko na mabiyad to hatin ni pagsabulak yung katan sambil pamastal antupon pahisabulak na bukon pahat nagjato antupon hisabulak sambil pinalain mastal piyag paligad sin mga tauyan hatinan bang mo kitaw nagkangin akhlak nampak ko siya iyan aw kalong kumaas ko di kakaulang kumakuyag imbiya sin lungbo biya sin pangumulan namo ini mangindarahi hasyabab mag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala iban mamarat saya panabi niya iban mangindarahi lang kuben pa mag-ibarat iban si maghinang marayaw aw kakaulang kubiyan makuyag anak apo mo kakitaan mo atas pamimbalan magkhutba atau akan mag-imam haka masjiran atau magnasihat haun binaybayan kada pagpatumtum in magpinda hinang mangi madto pa hinang marayaw atau magtagipon paton Rabbul Alamin bang musadya lang ko biulat in mata mo marayaw bang bihaddiin long ko nagkangi in society sin Zamboanga iban pakaiban ang society atong sin syababul muslimin nagkangi lang ko sin syabu nagkangi sin rugby nagkangi sin hinang mangi nagkangi dalong ko biyan sin mga panayam apos long sin bahasa haunin mga nagjato biya di kato taniw atinin maksud manahin ang suy mani itiyo ibrah lesson kato taniw bang nato kita unin in society nagkangi abiyat amo ini mga experience di ko sab kawon waktu katan sa biyar pengguron ng ukalasan ang pasmusubli hati ni mahinang nato biyati na lesson sinamin pag ini lupad na sinsaman nga to nakawi kami sambil mari malaggo day sab in impact sin bisera sin maset tukaku malag na hinang ko lesson malaggo day sabing kerhil ko kaniya kaya jawab ko kaniya tungod sin amin mahinang kalukaluran in siya yaun hati ni mahinang day sabdan hikaw wat sin society unin last result na kainayan na kako mga ulama agun bang ko kita biya nag-ibit-ibidin luha sin maas mahi haing ko hati in problema ni haapu-apu niya sakit po long niya uto maapun mo ako lang yung mga niya ako tawang kay bang aun mga mahinang long ko katoy ko umas ko sa lupad na mo narap pa Manila long niya 5 bay ka mo Bagyo na nga di pagkaruan ko lang yung mga bata Bagyo at niya nagdakwa nagkhutba nagkuhan bihan long ko ano kay lolongin apu-apu kuyaon kaya ngayon ni bedin mariel lang yan kapangadji lang yan pabagi bang man lang yung mga mapinden kuan sinsaman niya tubiya di mayaw inamin hati niya sa syabab sing kita ni Rendi sab sin paguy si mga katawtay mo ding habagyo na in hikatudlo kung mga kamasan kalasan mapuas ding aguro na mo kay Patuan Jack in kami naglalaray-laray ni biya dagbus guwa ding habagyo kami sadyan nakaunay ban sin mudir o siya to simono in kaywanan biya na singguro na mo ini iban datuan jobs insyaallah at di ko na ubusin biya suy-suy bang may natin result in maasyat to biya napindain in pangatud niya hasyabab biya din halga sin syabab o society ma sin syabab amin mga bata bago atawa kan lungbo bago unin na hinang sin mga bata bago nagdaraa mah namindahi sin society ring ha society mangi dagbus dungon iban kitaon sin saman sambil napin na pahiyang bang kitaon hatin niya di mayaw in namin lang simbasa di mayaw yung patunan sin kabataan ini ni hal si mga nagpangadji habiyaon maba ko hilin in ta marayaw mari paguro na to kalasan unin biya mga experience niya iban unoy sa biya mga halugayad to sinsaman di sila deng naman high school kaya ulinan atau kaya nasihatan atau kaya kung unin biya makita sin kamu isam katoy ko noton ko ito ay Sheikh bin Jadin imbay sin parilon tayo sa mani ito biya mga ilalaw mo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna magsarang sukul ako pa Allah subhanahu wa ta'ala dihil niya kato niyo takdir harum ini makapagbay mata iban makapag dihil pikilan mahuli magsarang sukul ako ha management sin ni Dawul Islam Foundation iban na sin nakataw timahuran ko nagdarungan sin Barnamij markaz at diya yari nimlingkod araig ko karwa ini in mga nagkasabot hen doon malaggo ito pamintangan sin mga sila amuin bangsa muslimin labi awla di daerah sin Zamboanga City mga pila tahon lima bay mga 2005 2006 kimusog ng pagdakwa Di wala Zamboanga. di awla Zamboanga timagna dito kita ko yung kusog sin dakwa sabab in mga katawte mga hurang ko kayo ha FMSA iba ha MSA kakitaan ko kanila yung pagtawon unity ang buok sabab kaya ulinan nila kataan school di daerah sambil naparasahin ko sa manya to teamwork in FMSA sabab ang kanako na kiyan kimusog na indakwa sabab nagpakasud na in kaguruhan pagka school-schoolan ang pa in kaguruhan amon directly sumod sila pa school wero on permission sin FMSA at kan MSA di sila makasud So labay sila coordination ta. Ang painsyababul muslimin daerah Zamboanga Kamaton High School ang pain nagsud kay pa madrasa tiu-tiu da mga tao miskin tao di maingat high school amet tun irihil kanila opportunity sin kamasan nila sumud sila pa madrasa Bangdi na makapag-school kanto na kolon pa madrasa. Bang anak nila hangpo isyusin right pa school isyusin bobo tabi ayaon pa madrasa Iban Simbulaw. Iban Simbulaw. So kita na mo atin ya kamaturan syabab yung naka-school-schoolan ang painki kita nila ka-school-schoolan fit na rakula sabi yaon na yari yaon na yaon inkusog sin zaman na kaunet to in da'wa bukon doon kanila kima sila kusog ha mga ulama sabab way ilmo sin mga federation way ilmo sin mga MSA kuma sila kusog ha mga ulama kailo so kimusugin da'wa nag-coordinate lang sila was zaman niya to na-study sin kabataan in mga kaulamaan tiu da sila even sin naon wak tumalas na sila in natali sin kabataan kailo baran nila mismo naukab inpikilan nila mari kita ni mga wallahi habats na ito ng ulama katan ngaran ko isyek yakin dengan Syria seksan sibar dengan Sudan sek mahir dengan Sudan ako rin nga Madina alhamdulillah So kamuhang ka hambok ito MSA na taon. MSA katan nahinang alhamdulillah nahinang ulama Ulama kataw tayo mo nang tamon na mapatindatuan naulan yun ha. in sila to MSA reason gamit yan yet Allah yarham Sheikh Imran Alhano inset to deng ha mga sekretariat to malaggo ato daw ron FMSA Ini hambok ka na hambok kami to sab naparasahan namo in mga kamaasan amo in kailo kaulamaan malaas sila iba sin di nila kakausan mag chapter madto naukap in pikilan sin syabab mga G aw na nga G direct pagwa aw na nga G direct ang mga markaz ubos habihaon naubusin daw ron nila nalawa sila sa Zamboanga aw sila heto sila wala sa masimasin pagdakwa kailo masimasin pagdakwa sa bukunin dakwa bis namon na zaman na ko nito sabab asal bi sinallahu subhanahu wa ta'ala aw waktu magtaas aw waktu magbaba bawa usat to paglawa na mo first madrasa kyasuran na mo pagkabiaksan amo nang diakata ni Abagyo sambil aun 2 tahun ang 2 tahun pagdatong sin mga yadto ninang sila kuraba bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba kama bada faqtuba lil ghuraba aw son kikita nila mayta yaw nyari
Nahinang sila strains. Akon di sa timon sing kauman. Sa meta, masub sila magbisara mong kahukawan si Mano siya. Dito, nag-start in Dauro, amon second Dauro, sin dakwa. Mga bata-bata, aw na ilmo tiyo-tiyo. Yung kain na, bata-bata, way pa ilmo sa mag-coordinate sa mga ulama. Dito nag-start. Kimusog. So, pag ubusin Dauro yaon, in mga katawte mang hura namon na nagbalik na sila. Dan Nagpakawi na. Pag-uwi niya ito, di asin nagpaon na marakids. Third, Dauro sin dakwa, aw na magdakwa gwa ding marakids. Usat to, sambil bihaon, kasakupan na to kusog sin sabab. Innahum fitnatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Amoy inbak kasi namoy amoy kabataan, sambil in mga kabataan ini, wala na marahirit to, kusog nila. Sambil amoy nakapagdarungan sila sinamoin pagpangaji hadaira Sambuanga. Usat to, in mga sabab ini, abiat yung kusog nila, sambil limingkat in syiar sin Islam Sambuanga. Insa ka ula-ula biya jarima dakula hindi maghijab. Among kakitaan anak sin Muslim. Mismo gumawa din hasimod sin sab. Bukun Thomas, mita ko beni. Banglangin Oh, banglangin. Oh, indoor sin sabab in sambil pa internet siyud nila ra. Mita beni. Sambil mataod kihidayatan pasara sin sabab nahinang in syiar sin Islam. Amoy kabulatan sin pangatod nila. Yaun hijab, yaun nikab, yaun ibadat katan. Sabi naman sabab, tanafus sila. Intandaan niya, bangaon school. Baktas na yung tarbiya kanila. Tarbiya. Oh. Besin na MSA. Bangaon karungukan nagsimposyon mambog school. Suway sa makapaon ng buok. Suway sa makapaon ng buok. Maglumba-lumba hinang marayaw. Sambil in parakala, maasya talom sin school. Kimo, in pag JS, in pag disco, in pag maasya. Kimo, pasal na kimusog in kwan, in dakwa sin sabab. Usat to, abiat yung kusog nila, in question, hisun hinang sabab na hinang sila biyaon. Amoy ni malingkat question ta. In mga sabab, in sabab na hinang sila bihini, kusog nila magdakwa. In sabab, bata bago. Na hinang sila bihini, pasalansin muna pagbagay-bagay sa masjid. Ikaruan na, pasalansin MSA. Itan na siya okay Ibadatillah. Wayron hinang sabab maas nila nangadji sila. Bahwa akbar. Wayron hinang sabab intaw maas nila nangadji sila. Sa nag-challenge sila barang-barang nila nangadji. Aon daray sa aning kamatawran kanila. Siguro 100%, mga 95% bukon maas nila. Dahil na namin baya singin mawawaran diya. So, intanda kami ini bukon hinang sabab. Ika kuang kupatan bin, kita na mga ito. Kita na mahawak to nga taon nagkawi na mari. Hulay ni sin 2008 kita na mga ito. Im mga kabataan magkapasapas kamo na kauna to mga G. Amon mayroon pa mga markas. Kug baya nila baran nila. Gaman aon pa mga kamaasan nila lumang pa kanila. So maling ka to na kamo. So pagdaton na mo patuan pabagyo. Ini aon mga kabataan halawm ngadto magpangmuda sila sin hapdi. Sa meta, wayong support sin maas nila. Awan pahambok dengan sambo dengan sug di na sa sin maas pasa intulak na pabagyo. Subhanallah. Awan pahambok ambok bagay ko minig na ring habagyo. Sambil dihin niya ka ako in pantalon niya, pantalon li katumtuman ko pa. Si ulog ko to 2 tahon. Sambil nagirit. Minsan ako nagbay ta maas masigpit ako pasal meta inig ko ring haway invite ako kanila malingkat in pagkaon na mo awan palawans na mo. Habi ako maluman ako hiwita kanila bat in ako masigpit. Yalob ko ni agama. Sambil din naman sa airport, pag ingat biyan wayron cellphone, di man jari inigin cellphone. Kataan kami inig na mo. Pagdihila ka ba kayan biyan? Sabihin panaw ini mga sabi bugto kataan. Pag mayta man taraka shay'an lillah awadallahu lahu khairun minhu. Inyad to gusto dito sin nagbakkas at to. Pasal mayta na challenge kami ang pangatod sin mga tao sabab din di sambo nga alim kami because madarain ki magulin microphone. Ati niya patumtum. Katuan unho ko man sin bini. Manjari sambil pantalon niya to biugit ko sa girit na. Usab biugit biutang ko jabihan. Pati na yusal. After 1 week pagwas ng kapito nalawa dito. Bilong ko na. Nalawa dito.
pagdatong sin haylaya imo yung imboya to kit ako si ulog niya. Ano ba? Amo timpang haylaya niya. Sabsing kasigpitan sa Sigpitan. na si Kima sa Oo. kuha. Sabmeta ingka mao maasan especially dengan min supala di nila kabayan anak nila mga G. So amo ini in pagjanon ini bakkasing kabatan baran-baran nila mismo in himati sin agama sambil nagmumpa at inislampasan nila. Manjari bihaon nakabisita ko pa mga duwayng hula bisin mga lain mainland ini. Aun mga school dito panghati mo secular education. Makalima mag-school alam sinong kapito. Pagkita purely Arabic in pag-schoolan. Allah. Ano yan? Ano? Doon na mainland. Nakabisita ako madto. Lang ko unang pangadya doon. Ibuhan katon in mga students. Yaw na nakanikab, nakahijab, mga bata-bata. Lang ko yan. Doon na purely Arabic 5 days a week pagpangadya nila. Ulang kumita bihan yan. Di na mag-school. Kung mag-intuition nila, kuan ko ba? Tistingan mo Oo, mo simbi mga jaw. Ulang ko in maas, yung reaction kanyo. In maas na mo, kiuyakan pa. Allah. Sab meta long sin maas na mo may ngat kuno kay mag-usaha sab in kami ini topikan si Allah subhanahu wa ta'ala hinang marayaw. Amo ting kusog sin rakban nila. So dito ko na nyam lang ko in kamaasan dito kami in kamaasan din kanila bidda. Sab in maas din dito kanila amo in luwoson nila in anak nila mga G sambil amo na kita ako minsan habagyo. Maas nila mismo dumamag bisara hamudir dahon deng hula nila harap man to pabagyo ando minsan pila sin indrokin anak kinigastuhan ko. Naman jalong ko yung kato ini suway on mag-sponsor pa magapangadji. So in khulasa rin di subhanallah habiyat to lingkat juhud contribution sin kabatan ha society sa insabab sin hinang sila biyat to baran-baran nila. In question how in dawro sin parents din di. So ang bukid to Amo tindi challenge sa kainaan. Kanaan. Oo. Wala ta. So, bukong problem, magpa-school ka, may nang sila doktor, may nang sila engineer. Bukong problem. So, diakan niya to sin aga, min subay ka, magzakat. Magzakat. Dahil kapag zakat, naman ko, meron sin. Al-wajib, ma la yatimul wajib illa bi, fa wajib. Wajib. Diyan na, insubay kita, magnapaka. Sa tumtumunta, wayron maas malingkan, mala sa anak niya. Inhikasan niyang sin maas, inhikasan niyang sin anak, amon hikasan niyang sin maas niya. Sa tumtumunta, bukon sa dihikasan niyang, amon aun sin. Bangkaw mala sa anak mo, muna hitanom mo pangatin ng ka-Islam. Suba in anak, mag-akam Islam, aso pa minsan siya yun mapatay, amo yun magdihil ka niya, rijigi halop sin kupo niya. In anak, engineer, doctor, nurse, yan okay ra. Bang in manon siya, naka-anak siya hangpo, in katan niya on siyam niya on, excellent sila education, hambok in alim, tumtuma. Bangkaw sumud palom sin kubol mo, in makamumpaat kayo mam ng bukit to. Amo in makusog magtahajjud pa Allah Ta'ala, makusog magparman maghadis pa Allah Ta'ala, makusog managutag pa ng mari, amat magbumpaat kayo mo. At tinaizama tayo ibn al-Ada. Kata'amalu illa min thalath, wala dun sali yadu lahu. Amo yun malingkat na to, dihilan ini solution. Di in unin part sin parents, habi ni lingkat sin dawro sin sabab, unin part nila. Topic magbalik. Sab meta, in problem din na markage, wala mag-sponsor kanila. Kasi sigpitan sila magkuhan, Allahu Akbar. magbayad. Which is kalagan sin Muslim Islamia, bang kimangin sabab, kimangin wala. Sahih. Sabi isyon timay panawag-tawag si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha Makkah. Isyon inda mo sabi bin Umair. Inasabi Nabi Waqqas. Isyo pa Abdullah bin Mas'ud. Isyon naghijra ding ha. Isyon nag bayatul aqaba. Isyo to. Mga sabab sa to. Amon na nawag-tawag in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imano sa nagkufur sa sila to timay masin si panawag-tawag si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamat to. So biyaon unin dia balingkat bisarahunta. Aso paya ma-attach ta in parents hadawro sin sabab aso paya continue in kuanin. Na makakuan na ako kaya bilang long ta pamunakon sindi na sabot madto. Kami kayo sa diri ni patuan. Kami ba ni bilang iban de sab kawurungan doon amon limilingkod to doon markas abdiya. Dia diinta kaya na naman amon nasabot ka ina kulang in panghalga ta ilmo kaya na naman namo doon in kamaasan ta. Aun waktu mari nasabot ko rin di ang mga jimajato ini tumag na kamo pa tuan doon na kayo sa daydir ako. Assalamualaikum tuan. Time ina. Waalaikumsalam ni siyo ini. Ikaw na lang ni Ustad Wahid amon nag-ulin si Markaz biya ininganan na lang na mo hoon may tayat to. Amon na ini lang na tuan aun anak ko ini lang na
nasumuna pinilaw na pila school na ining kaya pasuran. Pila school na lang ning kaya pasuran na rin nilaw na matukto diyan mo sa nilaw na pangayon ko kay mo pasuran ang kamo pamarkas. Ati na siya last decision, last choice. Ati ni aunwak to subay amon dia mga wayron na tod liluan. Ang Hiloon pabiya na pa. mga hiloon na pamarkas. Na bihaon kaya na naman ta in murid na mga markas bihaon sa kira-kira mga pila Ustad Edem. Marong gatos pala biya. Bang usog babay katan, labi marong gatos. Oh, marong gatos. Halong sinduang gatos yung napatuan in amuin iaayura ratuod bukod ni sabiya mga pangwangkwanta mga kamas sa mabilan mabista tayong biya mabista tayong biya mga jiman jet amun iaayura ratuod sing kamaasan in nagbabayad ka mo pataas na tudang gatos kawhaan aun waktu inang gatos kawhaan maabot kami magkulik pasali markas tanamo na ni pagpakaon na mo kailo in babayaran nila ang ibupito bukod nyon marikamo pagkaon nila yaon naun waktu ipagbayad na mo dahil nga picture wa pa picture to picture lima pagtod pa mo yan yung pamahalayak kanila naon waktu di pa makalayad ng kamasa bukod ni ma na in sila way usaha kung may mga pamangkwanti sa kanila. Bukod ni ma na rin sila magkaraos. Awon. Tanda niya, nagda sila mga nakaanak kanila, asal awon huwat-huwat nila. Sa awon wakto sabab siyang pagpahil-pahil nila, magparakala, biya mga hati ko ara mabay niyan. Nasuway na biya mga Ustad Hedira, makamatawad mag-text, maglungos biyan. O, narin mo yung sabi, aloko, na mo yun yung kamon sa mga kaanak kanila. O, doon ha, markas ka. Na subhanallah malingkat dia mga natakil mo to kalo susungon dia mga halak kasing kita tunay sabihin dawor sa ina dia diin sila magtasji magbulan sa nakaanakan nila sabab invitation yan na in kabataan bihaon simud na kanila in tarbiya Islamia mismo baran nila na intimus paunahan maba sila sumud pag-ilmo, maba sila mangadji, maba sila magtarbiya simbaran nila sa impang subuhaw nun yung mga ina, yung mga ama, diya din ini kasuportan yung mga kabataan bihao. Sana, hari isa ba pumalo pa, tuan, dalam bihad to. Alhamdulillah, yan day sab, alhamdulillah, yung mga kainaan, kaamaan, ang dalam bihad to, at iniawn day sab lang tanawan ma. O, yan sila nagmamatuyo. Sab kita, try sab bihao, yung mga kabataan, amo inyan nagdarasing dakwa di hawla sampay madto pa Manila amon bakkas ni FMC MSC kita ko to Manila bihaon diungog na to din markas tazkiya amok ni mga sampot ko mga kabataan dari kata kabataan iban niyo na tarbiya niyo hinda tuan Najib subhanallah kublaan kaw natipon nila yung mga anak si Muslim yadto amuin pahula yaon nag-apply naglawag hinang timakad dito at tupuan bulan biulanan wayron mahinang unon way matalinon sa natipon si mga kabataan niya TRB nila sa tarbiya Islami inyad to katanip to at niya manunjo kay aun tuod ya mga nagbakkas in da'wa in tarbiya in ilmo pangatay sa mga shabab sa ko na chef diyan mga Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajma'in wa ba'd. Pagka mga kaguruan ng Ilya Tapi at ng mga bata bago at yung mabilang din ng mga bata bago lamik yan kalawayan ng uday sa mga pinakahalan nagkasabot sin pag sin guro takain amin tanda sin in pag-aga madihawla ta mayroon to halba mga kamaumasan majority pagka mga ding hasuged to tawakan may tungko na in family na mo hambok din ang mga atin niya mayroon pang halga atin niya in daakon nila in kaanakan nila mga jid tanda sin ka-enjoy kan kita niyo sin secular education mayroon nag-encourage sa nag-encourage at time na mo MSA nakauna hambok room pa kami mga around 2005 kin mag-lecture madto murid ulang yung magkaguruhan wala pa nakakari magkaguruhan biyahan katan kimulang yung da'wa tamik yan masa nakauna amoy na inhajat sin kabataan pa da'wa lando in ya kalalagihan nila to
Iban kita na biyan sin timampal na biyaon. Bunalin iyan sin Sheikh bin Jadid in da'wa kimusog. Tanda niya doon kami hayuzi biyaon. Yun yung mga katotay mga nagda'wa. Sambil in musalla, masjid, magkahipo, sambil hawa palom niya. Itanda sin atin niya kimusog in da'wa. Sa hadalang biyad to, in mga sila atin niya mga mahukaw pag-aram ba sin mga sila milikan ini masih sabing kusog sinbiya Panasat nila. panasat nila yan na yung mga TV ni da bais ganda yung pagngana mga show time nahinangin ni on waktu sambil ni mga murid murid at tinanangad kaya nagtaksir kanila yung mga kwan nila da bais ganda Ay mga ta'limat atin niya magkukusog in da'wa sin kaguruhan damik yan magkukusog sa bingkuan sin mga sila tinanakaw nga sabi ito mari katon subay biya atin niya magkusog in biya alhamdulillah yari na ibang kaguruhan na to in malagbo in taksir in baktas sin magpangaji stay in malagbo to din biya baktas kita nang kasi mga habag kita ko barang ko siya alhamdulillah walillahillam syukur kepada Allah Subhanahu wa taala demikian mga ono ko hambuk classmate kasunod ako mari makayan ako wala nakasujud patuhan hinang magbinasa Subhanallah. magbinasa sadya pag ubos nakasud man madto palom bagyo atin niya inut-inut sa napinda bihan sambil hiyaon wala nang unimangkan yadto na siya jamiatul ito na siya kasim diyo Kasi Allah. ito na siya yan siya kung wala na muna imangkan in bihad so kami ito mga ikakuan na mo Atin niya in daur sin syabab ini biha nahulog siya pa dimayaw in mujtama dimayaw in society lugay in syabab in mga bata bago imulin pa pag-arama sambil nag-encourage sin pakanya paamuin hati niya subay magbago sin kahalan sabab in Allah subhanahu wa ta'ala sambatan biya nasabot sin Quran inna Allah la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim nang sin Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah subhanahu wa ta'ala di niya pindahu in uno-unin doon kahalan hahambuk kauman niyaun atau hambuk society sehingga suway in society nafsuha amuin artinya sila tu di magmatuyo magtuyo hagin hawabaran nila hamanga nasabot siyang kaguran masyaallah hambuk de sabati kumaray hari pa makasuysuin mudir amuin bang kitaun bang batsab takaran sin kita niyo syabab in bisara namo ini hati niya in i-dedicate namo sa pa mga ini bata bago bihaon bang ambat sa bintakaran sin kita niyo aun pa suway encouragement deng hamaas atau maasi magmatuyo atau akan suway paruyon kita niyo sin kamaasan at humati sin pag-agama inhi ka patumtum namo andu suway taliun sin kita niyo bata bago in kamaasan nato bang upamakun suka limid na bang upamakun suka limid na arakala di niya wala niya na inihati na haatay inyat tu wala niya na karilan inihati niya waktu maasip atau akan kuan ialop na sa dyan paglag kabuyanan iban sin atin niya pagnafak kaha anak asawa in mga syabab habiyayaon bukun na kau hatin bukun na nakatatapok deng kay mo reng hamata mo in bang upamakun babayin paghijab si mga katautay mo ran kababaihan sin kita niyo sin pagnikab iban sin mga pagsambayang sin mga syabab pagkamasin masjiran iban sin mga pagnasihat sin mga kahuruan sin kita no binaybayan in mga ini bukun na kau subay anong pasin mas uy narungog kau lang sin nasihat uy Sheikh bin Jadid yawn atau akan lang subay kau lang wadto pa Hamil's Tower atau lang subay kau lang mga di pa kon benila bang tagaran na tuwing halos imbiyat to kuno pa pindahun sin Allah subhanahu wa ta'ala kauman parumayaw bangi sabin tao kauman di mabay magpinday sing ginhawaran nila parumayaw na hati nga encouragement in mga ini sin kita niyo pa syababul muslimin labi-labi tud aula amin suway hati niya matali sing kamaasan namo kalasahan di murungdong ha programa sin kita niyo ini iban dedicate sa mission pagkamaasan sin katan
paamin ando ka ilo magsama sibo kita ni magtulong tabang paamin atin niya ini magbati biati bati uning kaanakan hatungod sin pag-agama iban magbati kita ni kinhawaran nato kamaasan mangbat sa wala mo nahinang ha anak mo in wala kaw hati na nakaruy anak mo pamadrasa ando habihaon it's not too late long sin bahasa anday ko bang correct da katutuan din ha ito pa chamad ja timbi Englishan ato atin bukon pa hati niya late be English din late uno mara in late na basa so Tarasaw. awal bukon pa lang niya tarasaw bukon pa tarasaw in waktu amo in imyan kau hawaran mo ya kau maas ko lang mo biya di ko na mahinang amin magpinda pa magbago ding naman ha akida wala imam madto pa unin akida sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkabataan ayaw na to na hati niya amin lukmusun maun pa amin bukon dahi karayaw kaniya iban aun kabaan sin maas kailo aun waktu in anak niya piyo program niya ba sambat da ko siya ng buktay mag nga nasihat niya hawairoon pa yan piyag anak aun na asal nakapoprogram kabayan sin maas ha anak niya banglong niya hiuto babae ay banglong yin anak ko babae suway siya makatalos malingkan mayroon pa inday ko sa banghati niya aun nakajanin aun nakafetus salom sin diyan sin ina Halom tiyan pa na kuan. halom tiyan pa pio program na sin ina iban sin ama puas ding ha program na sin Allah subhanahu wa ta'ala malangkan pio program nahati niya in kabaya ang sin ama iban sin ina bangin anak tarlang niya rang bang kita rejekyan sin Tuhan yang pasung rejekyan pio program na bang siya babae suway lang niya ready ding halampin-lampin niya pakatan pa biya ini pasapatos bang siya umumul lang niya 2 tahun na suway lang niya biya ini niya umumul pa 5 tahun na suway lang yung palda-palda niya malago biya ini hati niya sambil pa dumagpak padarajat in plano ha anak bang siya lang niya ini magkulid na suway in kawaon niya course bang mababae malingkat ka na siya mga nurse atawakan ko ini program na wayron niya to liangan sin syara in aun pangarap mo ha anak mo bang mandi hikarayo bang man supported in biha ini paagama Islam sa di nay sabliuhan bang pio program mo in hikarayo sin anak mo ha agama Islam bukon sa tunlong niya ayaw na bukon imbis sarasin kami ayaw matay pamangi bat sabdi na kami mabaya mag-schooling ka anak na to pa western education la bukon biat to in maksud atin niya bang biat din in ragba ibang sin baya sin kita niyo magpaintul ka na kan ha western education ando talian pag-agama niya sa parakala malo mo si sab siya rin doon di isab siya may nga tumunga habiat din in pag-agama bu ini halong bahalo mo tabi susiya sa nabang bat sab nag-ayura marayong pag-ayupot mo hansipak in agama Islam labi aula bang mo kitaun amin biat din in pagdihil kanila halga amin kita na to kamasan ando kailo in hikayan na mo hakabataan lungbo bago ayaw ko magpasad agama mo iban tumakad ko hamas mo suway ko encourage yun dami kaning kamasan ayaw ko siya magpasad hindi na ko siya mangduy kaanakan mo pa magpaintul na biya na sinasabot sin guru kain na mudir si Marcos Odia in siya tiyawakan in ako nakaalop pa kumiyat tinambok maas iban sin bagay niya dua sila nag-aakan long kumaita ka mo rimatong marimas ko naliniw na in due date sin ini enrollment nag-inquire ka mo long niya ututuan bang long niya di ikain pagyanon biha ini long kuhuon alang niya pag-stayhan long ko na stay in long kinkwa awit to lang kumaita unong biya mga maksud long hisiw long in biya nag-ulin sin kon long ko ini director na mo chef ini wahdi karam sa lang ko wala di ako lang kinpiangan dulan ni bang puas ding kanya wala siya ri ako lang kimem pagkasambot nalong niya tutuan ando kailo bang lang niya makajari mangayo ako tabang kanyo mangayo pa isab tabang lang kumaita ito mas ko anak ko ba unlong niya di na tuod lang niya mapintoro tinari na biya makontoro long sin basa sabab sindi dalang niya mag-uwi pabay di na mag-uwi pabay may tungay risok damik yan long niya rin sa mag-suri school sa nalong niya nagbarkada na sadyan iban ang palong niya mga bulaog ben iban
along ko bihat to. Na sambil long yan, na ngayon na kami ni advice bangun hinangon na wang man majil. Nalong niya, sa rayaw-rayaw siya magmula, maroy biya ni jilon lang niya pag-akama. Nabiya dagbus sabi na kwad to. Marawray siya panay makim balik niya. Pawala dito mo dito. Inna tali ko ando kaylo. Suway na biya marupangin bata ang papasurong papaiskulo papapangadjion. At tinibang biya dupang na di na makunturo. Di na biya hati niya mapinturo. Nampa biya ijilon papag-akama. Sinsayo pa wala pa memorize Quran, wala pa pangadji. Suway na rupang ang papapangadjion ando bukunday sa biyatin maksud namo. Sen maksud ando kaylo sab. Bangin kabataan, hari pamarupang ando pa intulunta na. Tinabiya ka to tani makaabi-abi na ako tinya maraing kami di matong na padarajat malaas na bihaon taga panubo. Ando kaylo ayaw na to takaran na darajat atawa kanin waktu sin kaanakan magkangi ang panato pa intulon. Inda akan sinaka mga Islam bang magtarbiya rin nga kasiwi-siwi. In Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaw matay ma sin katanin aga mga Islam wala nagpinturo kaanakan. Ayaw matay ma in Nabi sallallahu alaihi wasallam wala nagbin wasiyat pa ummat niya. In Nabi sallallahu alaihi wasallam kaingatan sin kita ni katanin wasiat bangin anak mo mabut siya hati niya umumul 7 tahun ando atin na amo pa ka 7 tahun misan hindi pa in bangon dapat suwi nato atin na guyud-guyuron mga rahon magsambayang pa ini haraig biyan hibutang ataw mga sibi-si pa darahon ning sumujud rumuko in makarhug na si ayat Panin kamataoran nung di si banggo na ingkay ngatan singkay banan puas ding haranggo pakiring. Da kun patindogon biyan ha mga lamisan pakay na peon kuno na mansak ka pakiring na pakiring. Longsin basa na mo ibang siguro ini. Tinara akong biya mga mag-ini pakiring ang pabiya mga ini ganding-gandingan bihan. Bang bayaon di aka at tindog ko lang rin katoy kun ang biya din magtakbir. At ini biyaon daman sumud palam sim pikilan sin bata. Maingat daman hitakbir sin bata bang imen ko. Takbir imengat na siya maingat daman si men Allahu Akbar. Na mga ini hati niya mga kamasan kalasan ando ka ilo. In waktu sing kita ni dagbos mahaw po kalau kapag balikan da insyaallah sana ini kapamin ng isyaraan do kailo katoy ko ini mudir di amurat atin na pos ka konbet matod to wakto. In addition namo dito yamin namo enroll sin mga sabab bihaon kimusog compare ha mga few years ago. Sa adalang bihat to di man jari pasaran sing kamaasan. Sabab on waktu kami ni kulang bukon pa bang biya kato sangputin pikilan magdarungan sa pakaradyaan. Maksud mo kamaasan ta kaguruhan amon nakaw na mayari pa ako. May maksud bukon in sabab biyaon recognize na tuing kusog nila pagpasampay sina kama. Sa adalang biya to misam biya din kusog nila masi-masi in pikilan nila yaw nakapata nila on waktu. In ilmu aon sa in khibra kulang. Ang kanaon waktu bang makapalawom lima nila in pag-agama on waktu pasa din gwa niya on waktu ri makontrol on waktu ya pulak kana tingwa niya ang kanakalagan namo in kamaasan bi sila ini maka-guide bang uno in pag-agama lob sing kuman pasal sin more experience atong sundaw even akako in subayra to din hinangon namo long ta marara ko ning baran nato ba pato na among biya iri kita long ta bilang bata ba ko mari pa sa primas. Kami ra biya bang kita abiya unti magna na apang hati tabi yari kita nagkatag na ambok kita rin hapinis Allah taala insyaallah amuin suway resab kita rin mamutas yang mga kamaasan on consultation iban sin hinang nato katan hipagtukusin amuin kiya unahan sin sila nabangon mga pamakon bay in natukol sin sila nabangon nila ipagsugpat na to ento ipagpauhot mari biya din maksud mo atin niya biat to atin na in kita niyo yari kato niyo sungsongan yari kato niyo in kuwa so yari kanya khibra na khibra yari kanya experience yari kato in kuwa in kusog sabab may ta makusog in sabab lumungtod pa unahan apag pasampay sin agama apag dakwa apag nasihad panawag-tawag pa ng marayaw manglang ng mangi yaring kusog sabab makusog magpanaw magtumari sa adalang biat to yari kanya experience sa mga tao maasta kanaon waktu suway to daong consultation on pagpangasubo ka tuan patuan inhinang namin imam mura biat yung suway hinang sa sabab yaon sabab parang kami sa pasal sin in kami ni nakalaway resab na hinang shab
Yan. Abrad tilyawayan sing kamatauran. Nakako biya mga hikalamod ko in kahalan ko ba personally lang ta. Kaamin. Hakyadjakahan ko ring ha panagnaan payad to bangaon biya mga family, hamok family mataod anak na biya bukon datuod maasin naman biya magpapatok kanila pa aminon. Pa amin akama. Aun waktu sumagnat sila mga kabakayan nila. Correct. Kapag bagay-bagay naman jari doon haon tumagnain kuan. Bata ko na ikabayta ko in kahalan sin mga maas ko. Amin mataod magtay mga hudi mga maas na mo sa sumakawa amo rin ama na mo imbya mga aun baya tuod ha parkala pag-agama magtubihan na intanda na isa mga anak niya katan nakahati sin pag-agama alhamdulillah yari na kami kahati rin na ng guro bihan alhamdulillah na in ako personally long ta pasal sin kahalan mo na be sinasabot sin guro ta kain ito tungod pa kahalan sin kaguruhan mataod pa rin kato bihan hangkan sila biya mga bukunda matuyo tuod magpapangadji anak sa babing pangatod nila na inguro magtatayak 5 magtubihan no biyad to ba yung naman na batin kamaksuran niya biyad din kamaksuran niya to so amin kahalan long ta pag-uwi ko marisin 1986 at ko kaniyo yan mga pikil ko siya ini marewe papyaganak nakita na at na mga sibi-sibi pa ka mo magtubihan now punta imo na muna kiawasan ko hawak to sim pagdatong ko pag-usaha kabuyanan na hawak to tulong ta nagbiyahe ako jeep biyahe baliwasan yon 2 in jeep. Driver. Bihan. Na atin, ibang ka driver bihan, unin hinang nila, mo rin sa binhinang bang sila tumagtaw, tumagda ka isab. Bihan. Ununin pagtag nila, mo rin sa binhinangon mo. Bihan to nahadya. Magtabihan. Na amo tinhinang ko, adlaw-adlaw. Ako punta pag 1987, longsin mo dir si Mahad. Iban nakalong na maghindo di. Di ba mo yaging pangatayan ko sin edto. Sa ulang ko lang to ding guru. Magtubihan. Alang ko marayaw, insyaAllah. Na haming bihad to. Bisan ako nagpararakan jeep magtubihan, wala pa ako nakapaghindo. Na magpakalamod na ako magutba. Nakika-history ko kaniyon di matuinday kalo-kalo kakitaan ako sin ang buhok tayo manghod. Parakan na ako sin jeep yan. May makadsiya rin baliwasan. Pagsud na mo palom sin ako na kuan biya umatod ka ako. Sabi kaya na naman ko yung atod niya biya. Ako umatod ka ako. Nain ako inin parakan ko. Bunal. Bangkaw driver. Sabay mataw din atod mo paulihan ng sin paunahan. How na handa sa amin. Sabay mo dyan ni ato rin sa amin. Pasal adakala ikaw yung marugtol. At akala sumud sila rin tuo mo at halawa mo. Sabay mo kakitaan yan. Pagabot na mo doon doon tungod bikirihan yun, pagliusin bombero yun. Ay, kalong nila yung sambong. Kunlong na iko'y nagot ba dito sa Santa Barbara kahapon? At atin, adlaw sabto na yung pag-drive ko. Alam ko ako. Nag-drive ka lang niya. Pangasuwed, ito na yung maana niya. Nag-drive ka. Masya Allah. Biya ti magbakalom simpang biya kaya sakitan ba ako sinamin ko anito. Hati mi ano sa mo mag-drive. Lang ko kaniya. Baitan ta ko lang ko tay manghod in GP ni alhamdulillah. Rijiki ding Allah taala. Ako lang ko nagbisin GP ni. Ako rin sa mag-drive. Halal lang ko ini. Pakulasang sa along ko in piyamiha ini. Naway na nakabis sa rabihan. Namaid na lang yung sukol. Sampai babiyaw ba ako pagkakitaan biyalo pa magtaingi parukaing. Aw punta hiyal ka ang king kaptangan si Mudir si Mahad.
sa simbiyad to ka kunaning guru. Aw punta diya kang pinambok jeep. Nagdahan ko sinambok jeep. Na diya ako nahinang ko na service sinambok. Magtabihan. Na doon na mahad, wayron kuan. Way ujara. Ikay maglagsin kabuhianan. So, namimikilan na kita maglag kabuhianan. Amo yanin hambok ding nga mga nakakuan kato. Hindi kita ako makahibalo. Naabot ako sa mil ng ipat manok. Sa alhamdulillah rin kapag ipat ko, nausal na si mag-ipat manok bihaw ng pikilan namin nahinangkod to. Oo. Sabi bunal niya, hangpo, labi hangpo, manok matay hang karum. Bihan ko vitamin, matay ra. Sa sumakawa, liawakan ko sindahan, nag-study ko, nagbutang ako laboratory, manok. Jakahan ko unuin, ikignot kahiwal nila sindom. Di ako matug. Long sin asawa ko. Mauno na ko, yung malupas na longin. Kuan mo, magbusiba na jakaw, magkuan biyan, simbiyan napatay. Lang ko, in kayaksahan ko, kung kukyatag nanin hinang, di ako mundong sa kainuri ko mauno. Di ko matalos. Napunta, kaya batukan ko mani namin solusyon niya. Di ko na ibay tabiyaon, sababi na ako, mag-ipat naman ako susungon. Ito yan. Kabayta ko kanyo, habiyaon, bako bang maipat man, mag-ipat manok, insyaallah ta'ala, rin na siya kamatayan. Ibot, yato ra ko man Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab inahinang ko, amin, kaya batukan ko man, tutu adlaw, magdagang ako pataho. Magdagang ako pataho. Mami ako si Milya, tunay sa bako, after 3 days, tunay sa bako magdakang. Ako na magsumbay. Na yung mga tao haragbay na mga katantaan, mga kwadto magkuan na magsumbay na, maun na katantaan. Naway pag-deal ko kanila. Amuray ni-deal ko kanila in helmet, iwan belt, iwan Adidas, 2. Oh, siki manok, manok, iban sinlungon-lungon to. Ang natin bayad kanila, lanuan nila na marayaw. Kako in tikon, kako in ini atay, kako in unod. Amo natin dahon ko patawo. Tiganon magtuoy. Alhamdulillah. Namo yan, nahinang ko experience. So, ikakaunta parkala, sin paghindo. Ha, wakto sin kami nakauna. Hawakto ato ba ko yung kimita sin wakto na mo. Maray ako rin bata ba ko pahawak to ato. Sinamin wakto naghindukan. Na hati ko yung mga kamuriran bihan, pagkitaan nila yung guro ay mabata bihan, makuyag day sab sila sumuok. Nasambilin ako, amin biya, palangay ko sin nakaunad to, kimawa ako sin pangadyan dahing harasul, amin long nere ako mapaya, masilang, dahing ha mga kasahabatan ko. Bang maghinang katan, bang maglugto katan. So, imbata ti maudbihan. Imbunal niya, nahinang imbay ko headquarters in Murid. Usog babae. Amin wakto ko naghindo na. Amaad muro. Maabot in Murid, tuwan magtugata sa tuk. Simbay ko. Bang di na maubos sa lom simbay. Yan da sa nagdurungog yung mga kamuriran ko. Alhamdulillah. Yan. Amad to. In ako malutin mga Murid. Timpo na kauna. Sa mabaya sila ma-implement in piyangadji nila. Nagtag na amin naginang kami jamaa tul hadis. Ngayon to nag-member 5 mudbihan maghapal sin hadis to. Sila to nahinang puunan sin biya mga organization sin kami bihan. Na alhamdulillah, dahil nga mga bunga sinyad to, amo na in nagkakaina kunday sabsin namin pagpalanyot na to sin programa na to ini. Oo. Sila yung kalo-kalo nagdurungog sila wihaon. Salam doa kanyo mga ini kaanakan sin kami. Alhamdulillah. Sa bukod na ba yan kaanakan kamuriran sabab guru rakula na sila. Guru rakula na sila wihaon. Alhamdulillah. Namo yan in namin biya mga kuan. Nahaka ko hakyadyahan ko si mga kahalan si mga kamuriran. Amin laway ring ha amin kyadyahan sin kami. Makusugin pag dawa nila. Mahugutin pag uno nila. In kamatauran sin nakakwambi sin sin guru tadto kain na. In kamatauran sin sila min mahugutin ko namin aon pang school nila. Aon pang hati pag-agama, aon pang hati ha school. So doble namin uno nila.
Bating kamatauran din nga mga murid ko yan. Mga professor yan, hawim suing kaywanan. Kamatauran. Aon na yan mga doktor doon. Yan hawim su. Hindi ko kayo nga mga uno na bihaon nagkuhan. Alhamdulillah. Na in atin nabunga sinamuin ilmo dengan Allah Subhanahu wa taala. Nagbakkas ding hamin mga yadto kataan sa hakita ko sabot niyo pasal sinamin syabab bang biya mga umalop hamin malaas na bihan biya makwan na sila. Biya atin niya bukon nito mga uno bukon buka atawa uno sa aun luman nila. Sa bang kakitaan bang aun biya bata bako kakitaan nila biya magtuy sila kumawas magtubihan. Biya maigi namin biya kwan nila to. Amin biya nakatatampan haut nila. Magtubihan. Na ini bang takwa nun ihtimam sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga syabab ding hapanagnaan pa. Mang takawa unin biya mga bakkas sin buno badar. Ha? Bukon ba sambil biyata sin Rasul dahil nga mga nagkasaggaw nila isyusim makahindo magbasa iban magsulat ang mga kabata-bataan mahinang nasabab sinamin ini mahadika na sila ring haamin nito man dyan na sa mga ipaahali nila so makawin kamantauran din kanila wayron na suy-suy si mga nakawi pa kaman hinang na Muslim yung mga silad to na damik yan mga amin mga sigar as-sahaba kamatauran amin tiutukan long tasin Rasul diarahan hinduan marayaw sambil aun pa yang hinduaan sin Rasul may sinambok pang tungod niya Allahumma alimhu ta'wil afaqihu fid din muallimhu ta'wil Ibnu Abbas demikian Zaid amin dia aknya long ne ta'allam li lugat as-Siryaniyah ambok yadto dia aknya papag-ingaton sin bahasa yadto sabab na diin mga Yahudi biya mga kumahakad bang bukunda makahati sinuno nila sin bahasa nila sin kitab nila bihad to atin niya masima sila result tumapok sinamin kasabunnalan sa mga bangaw na makaingat din kato na way mahinang nila namad din biya mga kuan nahabiyaon waktu kajaman na to ini yan na timarang in biya mga activities si mga syabab kita ko hawak to sinamin seeds di ilwala di kato masyaallah inamin biya mga paglugto si mga bata bako kabataan ni namin nagkuan ibunal niya in amin activities nila Hadarul Ifta sa MC amo yan nakabuhat sinamon kuan sinamoy in paglugto si mga biya kamo malaas na kita na mo tulan so ka sila maghatod la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kabuyanan amura ko in patay amin pag-ayura sin patay masyaallah makahansol. Ang kadsa sambil nagngan sila, bakas uno ini. Bakas ano ba tingan niya? Bakas patay? Bakas patay boys? Amo ngan nila. Us makuyag sila tawon biad to. Bakas patay boys. No, pasasin bakas atin sila nagbakas doon kanila in kuan. Oh, talion mo misya nambok makulang nin Idok Umar. Bihan. Pag-uwi niya pa ba yan, no, inuino na si mga, may tanagbaho yung bahay ni. Ingko, sakali amin badyo susulog niya, ito isagnat niya pa. Kuan. Masya Allah. Yan, mga syabab katan, alhamdulillah. Naamoy ni. Na long time mga sila, malagot to din namin taktir ha, ini kaumanta, bang sila inamin makahibal. Kaso magawa na in sila, in kerayo dito, alhamdulillah, dumungog sila, ha mga taumaas. Inamin biya mga kuan nila. Di day sab sila himibal bang bukon at inalabay ring ha amin mga subo sila, umagso sila mga katawmaasan biya. Amad to. Na biya to inamin biya mga hika ganap-ganap ko hadya tiyo-tiyo ka kuan ko pa ton subaytud ayaran nin biya mga amuin kikita tabihaon amuin jimat to ha mga longbo bago sa mga anak Muslim. Gaman subay sungan sin mga sila nakatagna biya diin niabot pa biya ni mga anak si Muslim mismo baran nila na inagtos pataas maba sila himinang karayawan na umat si Nabi sallallahu alaihi wasallam biya long ta kakitaan na mo doon na markaz siyaon makaajahib mga kaanakan si Muslim amuin siyonop sila sin iman tunga dom subhanallah di magtug magbasa sin Quran mag-aalop sin kitab mag-memorize sin hadith before Fajar ito nagtatahajjud yung mga tao ini
mga kaanakan ini wayron sila na reaction kainaan nila sa sabab sinagbak ka sadya kanila in iman muna pa Allah Ta'ala iban long ta ilmu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabihaon bilang ka istorya ko patuan in tungod si Marcus of Dia amuin mga hangkap ito bihaon maraya aw na hambuk babae magsukol kita pa Allah Ta'ala aw nambuk babae deng ha family tatud ta usog pasalan ha panumtum ko sampay paadlaw ini biya wayroon pa kiyarungugan ko inday baing kamo chikan yung manak wayroon pa kiyarungugan ko hambuok anak muslim babae na hinang hafidha nakahapal sin Quran deng halupa so yung pagkarungugan tadya iyakan sampay mga manghindo doon kamo babae iyakan da kiyawa tareng ha iyakan miyari mga hafidha bang deng ha family tareng ha sug tuod lugya wayroon sa habihaon ha mga hangpo adlaw na hati ko alhamdulillah nakatangbos inhambuk anak sin tausog taubwalo Allahu Akbar. Mare mga kampong mo rayon lasya mo yon patuan natanggos in Quran hiyadilan namo dito hadto in paghatam niya alhamdulillahirabbil alamin na nagduyag-duyag in tauta tanda niya bihaon ni bilang ka story ko kay mo pios sin media ta adya in patta niya bilang pag ano tayo ni congrats kaniya yan adya miabot in likes ini ang mga FB ha miabot in nag-likes labi na tong gatos labi na upat nga gatos nang sa pila adlaw na baday nga mga po adlaw kaya post bago pa si mga kapito miabot labi na upat nga gatos mga pinalo pa aw labi mga upat na biyan in kuminsing tao labi na hanggatos pamang gatos ko ang taglima nakita ko kain unoy ma na rito hadto hati niya biya nagduyag-duyag in tao ta sa babsin panglagdo nila haa ka Islam panglagdo nila ha ilmo nabihaon konsume ni aw ni sa hambuk maghatam babae ra isab Allah amar kasabdiya naka-memorize isab sin Quran sana bukod ding habang sata bangsa iyakan sa alhamdulillahirabbil alamin imaksud masya pa ton magtuwa bihaon hangkan nasway na to ayaran insyaallah in-infield sin da'wa insaha magtulong tabang kita niyo maghulog-hulog pikilan sa biyan ning kabataan bihaon limong tud paunahan maba sila pumawa sin ilmo maba sila matarbiya na bihaon na hasusungon hakausukan ni sa bangang kabulambion yan dai sa magdaratong magkahapal na sila sa Quran na yung mga ini subay na to ipagsukol pa Allah Ta'ala na susungon sila na isabi ni Kailo in duma sin bugat ma'san sin kawajiban sin Islam sin amanat risala sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala so Atin na siya. Kato. Atin na siya nagkahatam yun. Masih na ngaji. Masih Yun, na Buko naman ang mutudyo ni piyang ngaji niya. oh Atin hawak to siya na ngaji. Hawak to siya na ngaji. Nahapal ni Quran. nahapal yaw panangat di iban ini ka kuang kapatuan bihaon subhanallah ini biya bangman kita masih topik yang Allah Ta'ala hakatu ajaman kesebtia hakatu aja bilang may story tiap-tiap 5 bulan ha sebab imbata doon ka to mga 2 tahun continue 2 tahun hambuk tud pangarap tahalaw sin 2 tahun mahapal na yung Quran alhamdulillah mga kamanghuran kaanakan natanggos nila biya na sinyaon masih pa sila aw hambuk same way nilang natanggos na ng Quran sa Mustarabi sila mo na mag-graduate sila biya 2 tahun sila lumingkod doon in pagpangajita continue yaon aon level 1 level 2 level 3 sampai pa 4 pag-graduate sin kuan sumublin kuan in amon sumun level 3 so bimana inang kasi 5 bulan ha tiap-tiap 5 bulan aw nyo mag-graduate 2 taon sila makatangos 5 bulan aw nyo mag-graduate nabihaon pila mag-graduate kato mga kamulang yon labi katloan mga pinalupa mga seri mawut biat tu mga sukun mga kuhaan diyan pagkat makawan lang nalabi kawan na 5,000 lang yung patuan 2 taon sila nakatangos naroon na naghapal na-memorize nila yung Quran natanggos nila yung Quran iban sin mga kagyan so kamusta ini ika kuan na mo mga kamasan kalasan
maksud to sin kita ni atin hariyaon biad na sinasabat na enroll sin amin mga kabataan ini syabab pagyan kabalik-balikan naman word syabab supaya kaya nga tanong makna niya uno to din enroll sin syabab ha society sin kita ni. So alhamdulillah biad na sin nagkasabot atin awon mga nagkahinang sin syabab doon naging hawaran nila napinda na iban sin atin niya awon napinda ray sin mga syabab ha society. So habiyaw ni kaya ng mga kamaasan kalasan muli mga palanggon hakamasan Allah subhanahu wa ta'ala bukun natambukin madrasa bukun natambukin markaz atin niya awon pamarakis iban sin madaris in mabaya daing kato tan yung mga kamaasan atin niya magpaintul ka anakan nila ando long sin bahasa biya sinasabot kaya na it's not too late bed to katuton ben tinayukon pa to datin late in pagkaradyan bukun pa di natin na ini unat to sa sugpa to bukun pa siya tarasaw bukun pa tarasaw pagkaradyan iban aun pa isab sumuno next generation bang mga generations ataw aun pa mga syabab sumuno mapos ding ha mga hatin hesu namin biya mga wala na una kiyatakin ang mga pangumulan yung si mga kaanakan wala na hatin na nakakik pabiyat tukalan sa aun pa sumuno na aun pa isab ukab in mga maragis na to inshallah magtatawd pagaman inshallah iban si mga kamadrasan na tumasi-masi biyaw hatin niya ipagpalan nito inshallah arami kinato hatin niya i-reel ko kan pa to ni kuan kalo ako yadto biya mga kaysa niya inparkala si mga kabataan mahal ka tod sila ha society sabab sila yung sumubli mo ini bihan malaas na nain kami ini bang biya mga kuanon atod-aturon bihan long niyan nasubay na siya naghali-hali na katumtuman ko yung biya mga pag school na mo sin nakaunad to bihan daing ha mga ini tarasol yung mga kabata-bataan long niya pagkakaw malaas na imaghinang kami na subay ikaw long niya humali na bihati namin kuan nila at niya in kita kamaasan naglugto dahing hamin ka bakong bata pa biyan nagayupot kanila mga kaanakan na hatin ay mga sila manumtum isab sumubli na haamin kita hangan sin pag-agama kako habaran ko personally in pangatod ko hamurid ko biada anak ko bihad to nampay anak sambatanda na wayron kabaakan mo sambatanda sin ini guro ini kabaakan mo hadun niya ini makuyag in ini maas makaliw pa in anak niya rin kaniya alhamdulillah na yung mga kami ini long ta na nagbunga na ba yung mga paghindo bihan nakaliw na sa building kamo yung mga kamuriran na mo alhamdulillah na inyad to ipagsusukur na mo pa Allah subhanahu wa ta'ala wala na lupasin namin amal na mo pa Tuhan Rabbul Alamin sampay aon bunga marayaw na kalukalo inyad to ini tawfikan kami sin Allah ta'ala min aon bahagi-bahagi na mo dito kalukalo insyaallah ta'ala rin kanila ang mga kamuriran na tungod paparkala min yulinan tabihaon imbulnan niya misan ako wala sa akin niya mga ako hindi ako makakahakadabaran ko daw yung pangatod sintaw lang niya malaas na humalihali na yaon na sumakaw yung parkala tayo niya min ni Daul Islam alhamdulillah timindog siya bihan amoin in kako sadya di ko ipakita hatawin ako nakalando ni laas so misan kita malaas masi aun pikilanta iban panganal pa Allah Ta'ala in magtatawfik bukon siyo tao Allah Ta'ala magdihil tawfik na paggahapikilan ko biya mga amo na tuod misan da umakakin tao katan mangmanin Allah Ta'ala ri siya umakak alhamdulillah na muna pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala pa mga kataw tay manghuran imalop kamo habiyaon ini labi-labi na imbiya mga yan sila imaatod ha Ustream biya mga yan yung mga comment niyo biya alhamdulillah wala ko ra nabasa sa biya lo paragbos mataod kamo yan salam doa kan yung katantan alhamdulillah mataod tuan sila nagkukuan bihaon live ini Ustream salam doa kan yung katantan na
Di na ko masa. Maraw pa yung kwan. Sabab na kanamang dada pa yung kay manan di mabasa. Salam doan hadya kanyo katantan. Insyaallah in piaglugtuan na to. Insyaallah rin malupas. Insyaallah. In kami, da hindi ha ini hula na to ini. Magpasampay sa jasin namin amanat. Ini liwan niyo kamo. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Nayari na mo na piyakita kanyo inbungan niya. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Yari mga kakuruan na to. Amoy in Shabab al-Yawm na sila inimay ng asusungon no Rijalul Qad insyaallah na mura-murahan dito na dyan ni mga kabtangan ko magsukor kaniyo katantan mga katawte manguran Cebu dayari halaw man sinini lupa sambuangan pakapupuan ha ini tawi-tawi long ta lupa sug basilan sabin sila nagkukunik day sabihan damik yan yung mga sila yato hula sampay ring ha mga Brunei, Malaysia, Indonesia, nagsampag marikato katan. Labi-labi na ha mga hula Arab, yung mga sila timatawang sinamin programa sing kita niyo insyaallah ta'ala na atin na yari timitindog namin maksud sing kita niyo katan pamarayaw, mura-murahan namin kahampitan na to ini na may nangyad to lutuanan sing kita niyo haran sabilullah insyaallah ta'ala madawhat na to haadlaw kada-kana insyaallah subhanahu wa ta'ala mahuli itukbal ko yung pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala salam doa kanyo katantan mga katawte manguran halapal assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balik na microphone insyaallah patagda po yung waktu na siya na namin atin email sin kaya na po sa hilalaw nga insyaallah in kami ramik yan ipasampay namin salam dua pakatan viewers atin niya yari na kahalam sin Philippines insyaallah iban sin hakwa mga kaguruhan ba sinasabutin doon ini nabasa ko doon salam dua ito namin katutan ni masyaallah dengan Dubai yat to biya siya biya dagbus mahait pen biya ko natin ko biya kedlapan kanon salam dua ko napakaguruhan iban sin natin na salangya maray program alhamdulillah so yari kita niyo biyaon in tatawur sin program insyaallah sabi miyabutin suara matun kanyo so dalam biat to salam doa apakah maasan namu yari iban sin dito ko kain habay sin bukmas na mo kailo amin ini murid murwa pulis monte mahud na lang ko biya mag live kuno beon in mudir nalong bisalam doa hinaw namo yan kailo kalasan masyaallah di magbugtuin kuan in biya balikan in bulalo na isab na suway tanin pulis pasal sin biya nanayam sin namin biya 5 bay kano adlaw yaw Magabay kita na nagkikiring si biya mga sawaw yatjaran kami siya namin tayo mga pulis masyaallah so salam do rin dito kanyo habay baliwasan tadya sulong sin banan niya kailo yang kuliding na iban sin ini kataw tayo mo na mo yan habay bangyan doon in pulis masyaallah ito pulis ramin so salam doa katan pa viewers iban sin hula assalamualaikum warahmatullahi Sumalam ako mga katawte manghuran doon nagsusupport si program ini especially mga jamaa na Madina mga iban sin mga jamaa iban ko rin sa Binariyab iban mga sabab doon sa Manila Espanya Markaz Tazkiya insyaallah apit sa kaon tagwalo ini makapagkita na kita nagbalik insyaallah ini forward inhinang kana Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itukbal ko in pagsarang sukul mo naman Allah ta'ala demikian kan Pak Tuan in natabit mariin kaguron si mga Markaz Tazkiya demikian salam doa pa mga katawtay mga oran na mo doon na Yuzi MSC Yuzi lapay na mga yatuha Markaz Tazkiya na Tuan Al-Najib iban sin ha family ko salam doa kanyo katan jazakallahu khair. Assalamualaikum. Alhamdulillah biya mga yadto na to diongog mga katawtay manghuranin mga hilalaungan sing katawtay manghuran kakuruhan sing kita niyo alhamdulillah malaggo to din biya mga kiyarihil nila kato bunga sarta pamintangan iban ilmu harom yan insyaallah papagbarakatong kato sinallahu ta'ala inyad to di na kami magpahaba sabab simbiya mga malomdom na yadto hati ko iban nakahaba na sabat ya Pak Tuan na in di kato pagkabi mga yariin bisita taba guguro tayo ni marahitok bal ko kanya Pak Tuan biya mga rumoa okay na pusan hari ko pay katokbal kanya salam doa ray sa pakatan kakasi
amuin masi-masi dimurungog iban timatayngog timatayma sin pangadya ni pagtukbal sin kakuruhan dayon diha Islam TV sin Zamboanga amuin long ta hababaan sin Daul Islam Foundation iban na singkatan kausbog bug sin adya jazakumullahu khairan wassalamu alaikum warahmatullah paroahan ta hakuro tayo din jadid imbay Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين